Malawi Today. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa pa Times. Poonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tiyambe ni mitu yake. Amzomera ngwira awapeza kuti alibe mlandu. Mbusa wa Synod ya Nkhoma amuyitanitsa ndipo amuluzi akhazikitsa ntchito yopanga katundu. Tili ndizi ndi zina zambiri bwanji ngati mungakwanitse tikhalire limodzi. Weruza milandu a Godfrey Nyirenda mu mzinda wa Mzuzu wapeza kuti a Christopher Mzomera Ngwira ndo osalakwa pa milandu imene amaorganizira. Angwira amayankha milandu yokhudza katangale pamene adagwiritsira ntchito ndalama za thumba la chitukuko la CDF pa nthawi imene anali phungu wa dera la Hora mboma la Mzimba. Angwira amayankha milanduyi pamodzi ndi amene anali kansala wa dera la Mzalangwe mboma la Mzimba Adani Nkosi amene awapeza olakwa pa milandu inayi mwa milandu isanu ndi itatu imene amayankha. Feston Malekezo wadzandiza mbiri mulipotiri. Bwaloli lamanga ndi kugamula kansala Adani Nkosi amene amayankha milandu yomweyi kukhala kundende kwa zaka zinayi pa mlandu ogwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika komanso miyezi 18 pa mlandu okonza malipoti abodza. Ankosi anali ndi milandu isanu ndi itatu ndipo apezeka olakwa pa milandu inayi. Nkhaniyi inapititsidwa bwalo la milandu ndi bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau mchaka cha 2020 ndipo pa mlanduwu bungweli linali ndi mboni 16 pomwe amene amayankha mlanduwu anali ndi mboni zisanu ndi imodzi. Wayankhula utatha mlanduwu yemwe amayimirira amene amazengedwa mlanduwu a Kristo Ng'ambi anati chilungamo chaoneka pa oganizidwa oyamba omwe ndi Angwira koma iwo anati akamang'ala ku bwalo lalikulu pamene bwaloli lagamulira mbali ya Nkosi. Chilungamo chaenda mene chimayenera chiyendere ngakale aboma anali ndi mboni zambirimbiri koma tikaonesa umboni wawo palibe umboni woti umawakhuza oro umawalumikiza ku milandu imene inachitika. I think apapa titaonena kuti chilungamo at least chachitika. Kwa wachiwiri we are not happy siti kusangalala ndi zimene zachitika chwa sakukuzidwa chwa ma projects ambiri amene anena kuti ayi zinthu zinasokonekera anamangidwa masukulu anthu akuphunziramo zipatala anthu akugwiramo ntchito. Ndipo a Bernard Phiri omwe ndi mmodzi wa akuluakulu ozenga milandu ku bungwe la Anti-Corruption Bureau ati iwo akhale pansi ndi kupanga chiganizo ngati kuli koyenera kupitanso bwalo lalikulu nkukamang'ala pa chigamulo choti Angwira siolakwa. Kutengera kuti khoti lapanga wina lampeza olakwa wina lampeza kuti ndosalakwa tipita ku ofesi tikakhala pansi obviously atipasa judgment tikaiunika ngati tikuona kuti pena pake sipanayende mene tikuona kuti chilungamo chimayenera kuchitika tikakhala pansi ndikuona kuti kodi tipange apilu ku high court kapena iyayi. Mchaka cha 2020 Anzomera Ngwira omwe ndi gavanala wa chipani cha Democratic Progressive ku chigawo cha kumpoto anagamulidwa kukhala kundende kwa zaka zinayi pa mlandu osokoneza ndalama za Local Development Fund. Synod ya Nkhoma mu mpingo wa CCAP yayitanitsa ku komiti yona zosunga mwambo ku Synod iyi mbusa Tseka Chizinga kamba kotsogolera mkumano umene ena mwa abusa amene adakachita mapemphero ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika adakonza. Synod iyi yaloza chala Chizinga kuti adachita izi osadziwitsa Synod. Achizinga amene ndi mbusa wa mpingo wa Chimbwazi mboma la Kasungu akuyenera kukaonekera ku bwaloli lolemba likudzali. Samkalimira wadzani nkhani yonse. Mlembi wamkulu wa Synod ya Nkhoma mbusa Vasco Kachipapa anakana kuyankhulapo pa nkhani ponena kuti nkhani zotere ndi zamkati. Komano mbusa Chizinga anatsimikiza zolandira kalata yowayitana komano anena kuti adzapita ngati apeze ndalama zoyendera. Malingana ndi kalatayi Achizinga anaphwanya malamulo ena ngati gawo 17.11 ndi 17.6 ya amene abusa ayenera kukhalira mu Synod ya Nkhoma.
komano mmodzi mwa abusa yemwe watitsina khutu wanena kuti achizinga sadapite nawo komwe abusa ena adakumana nawo muthalika ku nyumba yawo ku page house, koma kuti iwowa ndiomwe adasonkhanitsa abusa ndi kukoza mkumanowu. Mbusayu watiwuzanso kunena kuti Synod ya Nkhoma idawafunsa abusa omwe adakumana nawo muthalika, ndipo abusawa adaloza chala achizinga kuti ndiomwe adawasonkhanitsa. Mneneri wa chama cha DPP Shadrack na Malomba akuti zomwe zachitikazi nzokhumudwitsa ponena kuti abusa a Nkhoma Synod nawonso ali ndi ufulu osankha mtsogoleri wa ukhosi kwawo. Kudala kwisanji anyoza mpingo wa Nkhoma Synod, anyoza Malawi Congress Party, anyoza ndani kuona kuti palibe amene wanyoza, ndiponso kuti mwina mwakeso alemekeza dzina la Mulungu, chifukwa kumene kunali kutchula kuyitanira dzina la Mulungu kuti li adalitsa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndeni zomvetsa chisoni, koma tikudziwa kuti muzonsezi azibusa amene wakuzunzika chifukwa chakuti kuseri kwakeko kuli chidzanja cha Malawi Congress Party. Mkumano mudachitika kwa muthalika, abusawa adanena kuti ena mwa iwo anaopsezedwa pomwe amapita ku nyumbayi. Abusawa adaperekezedwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati a Alfred Gangata. Mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF atupere muludzi wakhazikitsa ndondomeko imene akuti ndiyofuna kulimbikitsa ntchito zopanga katundu ndi malonda pofuna kuthana ndi mavuto azachuma mdziko muno. Poyankhula pamwambo kukhazikitsa ndondomekoyi mu mzinda wa Lilongwe, amuluzi ati nthawi yakwana kuti dziko lino liyike mangolomera pokonza chuma ndi kusiya kudalira mayiko akunja. Amuluzi anati zambiri azilongosola kutsogolo kuno, komabe anati pakufunika kugwiritsa ntchito miyala yomwe dziko lino lili nayo ndi kukhazikitsa thumba lapadera lomwe lidzisunga phindu la ku migodi kuti ligwire ntchito yotukulira dziko la Malawi osati anthu ochepa. Amuluzi anakuyankhula zambiri. Lero kubwera tsiku la lero tikubwera poyera kuti nanga kuti tikhonze zimene zititani. Chifukwa 5 years taona kuti talowa mu mphawi, kulibe ndalama, Amalawi alibe chakudya chokwanira, Amalawi sakukwanitsa kukhala bwinobwino. Vuto limeneli sikuyang'ana chipani chimodzi, ndi aliyense, kaya ndiwe wa MCP, kaya ndiwe wa DPP, kaya ndiwe wa UDF. Malawi aliyense akudandaula mene zinthu zili mdziko. Ndepano sinangobwera uzangu fotokoza mavuto, ndabwera uzanena kuti pali njira zimene tikhoza kuchita mdziko muno kuti tikhonze mavuto amenewo. Mtsogoleri wa chipani cha People's Transformation Party Petra Akamuzu Chiwambo wapempha Malawi kuti pa chisankho chimene chichitike mdziko muno mwezi wa Septemba adzasankhe mtsogoleri amene angakwanitse kuthana ndi mavuto akatangale, njala komanso mavuto ena omwe akuta dziko lino. Achiwambo ati katangale ndi nthenda yayikulu yomwe yakuta dziko lino, zimene zachititsa kuti makampani akunja asiye kubwera mdziko muno. Iyo anayankhula izi pa msonkhano waukulu umene chipanichi chinachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Brenda Kayo wadza zambiri mu ripoti ili. Achiwambo ati dziko la Malawi lidzakhalabe lovutika ngati Amalawi sangasinthe kaganizidwe pochita zinthu. Iwo ati dziko muno muli nthenda yayikulu yomwe ili katangale. Achiwambo ati makampani ambiri akulephera kubwera mdziko muno kamba ka katangale. Katangale amene tikuvutika naye atsogoleriwo, mabwanawo ali patsogolo kuthamanga, ali mkatangalemo akupeza ndalama. Masiku ano tikumva kuti anthu ena kanthawi komweka zaka 5 ndi mabilionera akugula nyumba zikulu kunjaku. Malawi mwamuna kumanga zinthu zopsa kwambiri, mabizinesi akuluakulu, udaba kuti uyu munthu uyu dzulo lomwe lili amaoneka kuti akuvutika, koma kanthawi komweka kupeza aliba nyumba mbwembwembwembwe nyumba. Iwo ati Malawi amapempha kwa Mulungu kuti agonjetse adani, njala, nthenda komanso nsanje, chonsecho zomwezo zili mboma zomwe zili katangale. Kotero apempha Malawi kuti pa 16 Septemba azavotere mtsogoleri omwe azathetse zonsezi. Iwo ati Malawi asachitenso chibwana pa 16 Septemba 2025.
You are watching the news on Times Television. Tipita ku break pang'ono tipitirize nkhanizi posachedwapa. Popitiriza nkhani zathu, nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yapempha Malawi kuti asagulitse chimanga chimene akolola chaka chino popewa njala. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweri a Moses Chimphepo wanena izi pa bwalo la sukulu ya Gandali boma la Mchinji pamene amagawa chimanga kwa manja ovutika. Zambiri mripoti ili. Mwezi wa Seputembala chaka chatha, boma la Malawi kudzera mu nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi Dodma mogwirizana ndi mabungwe ena adakhazikitsa ndondomeko ya 2024-2025 Lean Season Food Insecurity Response Program ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu 5.7 million omwe anali pa chiopsezo cha njala. Pansi pa ndondomekoyi anthu opindula amalandira chimanga komanso makobidi oti awathandize kupeza chakudya. Ndipo polankhula mboma la Mchinji pamene amayendera malo ena otsiriza pansi pa ndondomekoyi, mmodzi mwa akuluakulu aku Dodma a Moses Chimphepo anati ndondomekoyi ikuyenda bwino. Ntchito iyi sofa yayenda bwino chifukwa chakuti mwina pa chithandizo chimene timafuna kuti tichipeze tapezako chithandizo mwina chokwana 87% cha chimene timafuna. Mukugwiritsa ntchito chithandizo chimenechi china chinachokera ku boma linatulutsa chimanga chambiri kuchokera mu strategic grain reserve, komanso tinayendera chithandizo kuchokera ku mabungwe ngati WFP amene mabungwe osiyanasiyana anadzerako, komanso tinayendera chithandizo kuchokera ku World Bank chimene chinabwera ku boma linapempha WFP kuti agule chimangachi kena kungochibweretsa kuno kuti tigawe. Pakali pano tinene kuti ntchito yayenda bwino, timayenera kufikira anthu osachepera 5.7 million. Anthu osewa tawafikira. Ndipo mmodzi mwa anthu amene apindula pansi pa ndondomekoyi ya Dorothy John ayamikira ndondomekoyi populumutsa anthu ambiri a nderalo. Ntchito yanthandiza bwino chifukwa cha njala imene nali pano pareno udalira kwambiri sitimadziwa kuti tikhoza kupulumuka ku nkhani ya njala, koma ife tikuthokoza pa zimene zachitika. Nayo mfumu Chimwala ya nderalo yayamikira ndondomeko ya Lean Season Food Insecurity Response Program chifukwa chothandiza mabanja ambiri. Nithokoze boma limene lutithandiza kuno chakudya kuno kwathu kwa sabote Chimwala. Nangene sinyo gulupu Chimwala nuyamikira limene luchita boma limeneli. Sitidakatha teka koma boma latigwira dzanja, ndipo anthu kuno kudera amamvetsa chifundo, koma ndipo atangoganiza boma lalaza sichakwera anthu mchimwemwe kuoneka lero mwina lero anthu mwapeza kamba kathandizo limeneli atipatsa logawa chakudya kuno kwathu. Ndondomeko ya Lean Season Food Insecurity Response Program yathandiza mabanja okwana 5.7 million. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo wakhazikitsa ntchito yoyamba kudzala mbewu pa sikimu ya ulimi wa nthirira ya Dowa Dambo mdera la mfumu yaikulu Chakhaza boma la Dowa. Achambo anati ntchito ya ulimi ya mthirirayi ndiyofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino kamba kuti ithandizira kuthetsa njala komanso kuthandiza kuti dziko lino lidzitha kumagulitsa mbewu zina kunja. Achambo afotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Mphatso Mbang'ombe. Wachiyambi chinkaoneka ngati kuti ndikhambakamba ndingakhalenso anthu ambiri amaona ngati kuti nzamasiku, koma leroli pamene matrakita aboma abwera kuzatipula pano tikunena panopa matrakita tipula kati 50 hectares kwa malowa ndi 400 hectares. Tikuyamba kuzala 10 hectares leroli tikuyamba kuzala 10 hectares siku ndi siku tizikhala tikuzala, komafika mwina mu Juni muno chama 20 400 hectares yonse kumene kwatamaliza kukhala kuti kutatani kutazalidwa. Chikupereka chithunzi cha chisangalalo cha dziko, ngakhale boma lino la Dowa komanso kasungu ADD ngakhale ministry yonse ya agriculture chikupereka chithandizo kunena kuti maganizo a president chikhumbokhumbo cha president panopo chamba kukwanisidwa kuti dziko lino likhala lopanda njala chifukwa alimi azilima kawiri kapena katatu malingana ndi mtundu wa mbewu imene akulima. Wapampando wa komiti ya Water Users Association mboma la Mchinji Apirirani Phiri anati alimi mogwirizana ndi mafumu mderali ndodzipereka kufuna kukwaniritsa masomphenya a sikimuyi. Kuno ifeyo ngati alimi takonzeka bwino kwambiri makamaka pa bulu wakonzekeretsa alimi athu
kuwapatsanso chilimbikitso chakugwira ntchito pakuti pamene sekretari atipasa amene akutigawulira akusowekeranso mphamvu za wanthu amene abwere pamalopa kutero ikagawula apange mizere kuti tidzalembewo. Ndiye kuno kwati ife takonzekera bwino kwambiri kuyambira alimi eni yake ife akomiti kudzeranso ndi mphamvu za mafumu amene amatithandizira. sikimuyi ikulandira thandizo la ndalama zochokera ku bungwe la International Fund for Agriculture Development IFAD kudzera ku bungwe la Program Rural Irrigation Development PRIDE. Munkhani zina, gulu la anthu achikulire lochokera mu mzinda wa Blantyre lotchedwa Blantyre Oldies Restoration lati anthu achikulire nawo akhoza kubwera pamodzi ndi kuchita ntchito zachifundo. Anthuwa amene ndi azaka zosachepera makumi anayi anena izi pa mkumano amene anali nawo mu mzinda wa Blantyre pofuna kuwunikira mmene ntchito zawo zikuyendera. A Frank Kamwendo ndi mmodzi mwa akuluakulu ku gululi ndipo akufotokoza. Mkumano wathu wa lero unakuona kuti ngati mkumano woyamba wa chaka chino kuti tikumane koyamba timalandira mamembazi osiyanasiyana every month every day. Ndiye timaona kuti tikumane apapa kuti mamemba athu ayina anyuwani ati tiwaziwe aziwe simene timachitira kukumana kuti timacheza motani. Gulu lathu liti ndilofunikira kwambiri monga muziwa kuti gulu lathu amene wayambira zaka 40 kupita uko ngati kuti anthu akakumana chonchi timakhala kuti balo kuti platform timachosa nkhawa zathu kuziwa zinsinsi zimene timachita magumu maluso osiyanasiyana business timakambirana zimenezozo kuti une kuti tipakabanye mu wathu wa siku ndi siku. Kunali kuti anthu mwina timatha kukhala ndi mwina nkhawa zosiyanasiyana manyumbamo mwakuti tena kuti tikhale ngati bwalo limodzi kuti tikakhala tichakugawanapo nkhawa zathu zosiyanasiyana zokula manyumba mwathu ndi luso losiyanasiyana. Papa mgulu mwathu ndipo anthu osachepera 121 panopa. Malingaliro athu ndoti tione anthu okalamba mizimu kuti tiwafikire nthandizo lina lililonse limene talipeza mgulu lathu. Ndipo mmodzi mwa anthu amene amayang'anira za umoyo wa anthu mgululi a Beatrice Kamwana anati ntchito zawo zikuyenda bwino. Chiyambireni ntchito yathu ikuyenda bwino kwambiri. Ife gulu lathu timapanga zinthu zachifundo, timayenderana, timacheza wina ndi nzake. Monga zachifundo chaka chinocho timayenera kuti pachaka tikhale ndi activities atatu. Patatu panopa choyamba tapanga kale tagulira ana njinga za ana ang'onoang'ono. Ndiye tilinso ndi malingaliro kuti pa 10 August ticheze ndi akuluakulu oyambira zaka 50 mpaka na 60 tilinzoti tiakonzere. Kotero ndalama zonse kuti zimachokera mgulu mwathu momwemo timatha kusonkha tokha komanso kwa amene akufuna kwabwino kuti atithandize amatha kutithandiza. Zikhoza kutithandiza ndiye kuti sitizikhala ndi nkhawa ifa tikakhala patokha timakhala kuti tili ndi nkhawa zoganiza zimachoka. Koma ngati tikumana ngati gulu chonchi ndiye kuti timacheza nkhawa zathu timazimacheka. Nkhani imeneyi yatifikitsanso kumapeto kwa nkhani zathu koma tisadasiyane bwanji tionenso mitu yake. Bwalo la milandu mu mzinda wa Mzuzu lapeza a Christopher Mzomera Ngwira kuti ndosalakwa pa milandu yonse imene amawaganizira. Mbusa amene adatsogolera Abusa Synod ya Nkhoma kukachita mapemphero ku nyumba ya mtsogoleri wakale wa dziko lino apita mutharika amuyitanitsa ku komiti yosunga mwambo mu Synodi. Ndipo nkhani zina mtsogoleri wa chipani cha UDF atupere muluzi wakhazikitsa ndondomeko imene akuti ndiyofuna kulimbikitsa ntchito zopanga katundu. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Dave Kadama kufunirani la Mulungu lopambana.